At least Gargarensis has made his path clear. This is the pass we seek. Beyond is Midgard. I hope it is warmer in Midgard. The north is full of tangled things, and texts, and aching eyes. And dead is all the innocence of anger and surprise. The avalanche has scattered our men. Our first task is to reunite our forces. We will need all the help we can muster to get through this pass alive. This pass is full of wolves. We must be careful. They mostly come out at night. Jeg vil. Tilbúin. Samþykkt. Jeg vil. Skýsatt. Já. Hver sam... Já. Já. Samþykkt. Proseke. Ne, malis. Hallo. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Já. Skipan samt til og sam, ég samsatt, já. Prostagma. Ísbóli. Hver er það? Samþykkt. Etimos. Horo. Já, sam. Ég vil. Að ráð. Tilbúin. Sam. Ég vil. Samþykkt. Skísatt. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Skip ég samþykkt. Já. Sa- ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Sa- ég vil. Skipa? Ég samþykkt. Tilbú, já. Skipa. Atráð. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil, já, satt, tilbúin, satt. Ég vil. Satt. Skipan, hver þar? Já, grjótsveik. Já? Timbursveit. Hver þar? Timbursveit. Já, ég vil. Satt. Leie, ne. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin, samþykkt, já. Já, ég vil. Proseke, etimos. Pandi. Hver satt? Temples like this one are the source of the beasts in this past. We must destroy them all. Proseke, estu malista. Skipan, samþykkt. Hver þar, samþykkt? Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Leie. Hver þar? Tilbúin. Skipan. Skipan. Thank you.
Tilbúin. Já, timbursveit. Skipan? Já, ég vil. What manner of beasts are these? Ein herjar, the souls of the greatest warriors. We are doomed. Til brotanni. Já, samþykkt. Hver það? Sastagna. Tilbúin. Tilbúin. Leie. Skip ég malista. Skip ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Búlúme. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Prostagma. Skipan. Tilbúin. Já, hver þar? Til samþykkt. Hver þar? Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Skipan? Já. Skip, hver þar? Hver þar? Já. Já, ég vil. Tilbúin, satt. Skipan? Skip, já, satt. Hver þar? Hver þar? Já, samþykkt. Já. Hver já. Já. Ég vil. Something. Til hann. Já. Skip hann. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Something. Já. Til ég vil. Hver þar? Ég vil. Satt. Skip hann. Samþykkt. Já. Veiðimaður. Ég satt. Fyr. Já. Leie. Úlúme. Skissa. Sammalista. Til já, ég vil. Skipan, veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Já, samþykkt. Hver þar? Satt. Hver ég vil. Malista. Til samþykkt. Já, samþykkt. Já, hver þar? Ég vil. Hindursveit.
Tilbúinn, samþykkt. Timbursveit. Skipan, já. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Skipan, já. Sa. Hver þar? Timbursveit. Tilbúin timbursveit. Skipan, já. Hver þar? Skipan, hver þar? Ég vil. Skipan? Já. Tilbúin. Hver þar? Proseke. Ég vil. Skipan tilbúin. Hver þar? Sa. Skipan, samþykkt. Skip tilbúin. Tilbúin. Leie. Já. Samþykkt. Skipan samþykkt. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Hver það? Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Timbursveit. Skip samþykkt. Já. Grjót sveit. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Já, ég samjá. Fisa sjá. Til samleiði, prosta malista. Gissa. Ég vi. Skipa. Samleiði, úlúme. Prostagma. Ne. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já, missa. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Skip. Já, já. Ég vil. Já, skip. Ég vil. Betimos. Já, samþykkt. Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Prosem. Malista. Já, samþykkt. Ég vil. Etimos. Nei, hanni.
Skipan. Hver þar? Grjónsveit. Já, tilbúin. Ég vil. Hver þar? Já, ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég leið. Ég samþykkt. Hver það tilbúin? Tilbú, já. Ég hver vil. Það? Nei. Já. Já. Samþykkt. Skipan sa. Atrás! Já, samþykkt. Til, já. Rosparti. Sattimos. Já. Tilbú, ég við. Skipan, já. Sækið fram! Já. Something. Tilbúin. Skipan. Já, fyrir, já. Skís, hissa, hissa, samþykkt. Til, já. Búlum ég við. Já, samþykkt. Fyrir þar. Já. Prosecco. Tilbú, skipa. Hver það? Já, satt. Prostagma. Já. Hver það? Skipan. Já. Skip, já, skipa, já, skipa, já. Tilbúin, satt, já. Ég satt. Skip, samþykkt. Já, skip, já, tilbúin. Hver það? Skip. Skipan. Já, samþykkt. Tilbú. Já, hver tilbú? Já, timbursveit. Já, tilbúin. Hver ég viss að samt? Já, til samt. Já, samt, já. Já, hver það? Ég vi... Skipa. Samþykkt. Hver það? Hver þar? Timbursveit. Samþykkt. Timbursveit. Tilbú. Já. Já, ég vil. Skip, ég vil. Já, tilsa, ég vil. Fyrir það, samþykkt. Já, já. Til samþykkt. Skipan.
Já, samþykkt. Skjá, já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan, já, ég vil. Til orustu slag. Ég vil. Skip, samþykkt. Já, skipan. Já, já. Tilbúin. Tilbúin. Já, aðráð, samþykkt. Satt. Já. Já. Fyrr skipa. Til orustu slag. Já, sækið fram! Fyrr ég við. Samþykkt. Já, fyrr satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Fyrr er það. Satt. Tilbúin. Já. Skip. Já. Skil orustu slag. Rósa, ég vil. Samþykkt. Já. Atrás. Já. Hver já. Skip. Hver er það? Til orustu slag. Tilbú. Já. Skipa. Hver er það? Hver er það? Já, satt. Hver er til aðrá skýr samþykkt? Skýr satt. Já. Til já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Skipan. Já, til orustu slag. Já. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Já. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Já. Skipa. Sækið fram. Tilbúin. Skip samþykkt. Tilbúin. Satt. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já, satt. Já, ekki. Tilbú, satt. Skipan, já. Satt, ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Atrás! Skipan. Ég vil. Satt. Sa. Ég vil. Sa. Ég vil. Sam. Ég vil. Sækið fram! Til samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Satt, já. Grjótsveinn. Tilbúin. Tilbúin. Já! Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Sassas. Já. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Atrás! Ég vil til satt. Samþykkt. Ég vil satt. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Ég vil, já.
Tilbúin. Skip, satt. Já. Skip, hann, ég við. Hver það? Skjá. Til satt. Ég ferir þar. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skipan. Something. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Ferir þar. Já. Tilbúin, já. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Ég, já, samþykkt. Skip, já. Hver það? Tilbúin, ég samþykkt. Skip, ég vil. Hver þar? Tilbúin, já. Satt. Já. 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 Tilbúin satt. Ég rjóð sveinn. Já. Já, satt. Já, ég vil. Hver samþykkt? Satt. Já, ég vil. Skip, hver þar? Skip, satt. Tilbúin, já. Já, tilbúin. Skip hann, ég vil. Satt. Tilbúin, samþykkt. Já, tilbúin. Já. Tilbúin, ég vil. Já, samþykkt. Hver samþykkt? Tilbúin, ég vil. Satt. Já, samt. Já, skip, já. Til ég við. Prostagma, pani. Já, samþykkt. Skipan, já, tilbúin. Skipan, tilbúin. Samþykkt. Já, ég við, satt. Samþykkt. Ég við, samþykkt, satt. Something. Cyclops! Ég vil. Já! Tilbúsa something. Já, tilbúin. Skipan, já. Ég vil. Skipan, missa. Já, satt. Skipan, já, samþykkt. Skipan, ég vil, samþykkt. Ég vil, já. Atlas! Tilbúin, samþykkt. Ég vil, já, satt. Tilbúin, samþykkt. Já! Skipan, tilbúin. Skipan, ég vil, já, samþykkt. Atlas! Tilbúin. Skipan. Et prosesse. Leise. Hver satt? Já. Ég vil. Etimos. Prostagma. Et mani. Malista.
Skipan. Tilbúin, samþykkt. Já, til ég við skipan. Já. Satt. Já. Etimos. Hann. Tilbúin. Til hver er það? Til skipan. Já. Já, ég við satt. Tilbúin. Já. Leise. Etimum, nei. Pani. Malista. Skip tilbúin, já. Something. Til já. Satt. Samþykkt. Skipan. Til já. Já. Yes, ég vil. Samþykkt. Yes, samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Satt. Já. Prósesi. Til skipan. Prostagma. Búlume. Esto. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Etimos. Nei. Skipan. Nei, sannig. Til samt. Já. Skipan. Etimos. Prósesi. Já, tilbúin. Skipan. Já, satt. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Skipan, ég samt, ég satt. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég satt. Skipan, satt. Til já. Leige. Skipan. Hver er þar? Samþykkt. Leige. Búlume. Panni. Prostagma. Etimos. Malista. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Ég satt. Hver er þar? Já. Skipan. Já. Satt. Ski. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég satt. Hver já. Satt. Já. Satt. Ski. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Ski. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já, samt skipan, ég vil. Leise, esto. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Leise. Tilbúin. Prostani. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúin, ég vil.
Skipan. Tilbú. Til hans. Já. Já, satt. Samsa, yes, something. Tilbúin, ég vil. Skipan, something. Já, tilbúin. Ég vil. Skip tilbúin, sa. Já. Skjá. Grjótsveip. Grjótsveip. Já, samt. Prosesto. Já. Til skipan. Ég vil. Hey, process, eh? Post till you, eh? Skip him. Some post time. Pesto. Till Boris is down. Petimos. Till Boy. Till Boris is far. Yeah. Skip him. Yeah. Till or something. Yeah, what's that? Fair is something. Ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Já. Petimos. Já, já. Prosto. Samþykkt. Tilbúin. Á til orustu stær. Já. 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 Prostúlum með. Tilbúin. Ég vil. Skip. Já, já. Sækið. Fram. Ég vil. Já, já. Nei, húlum með. Skip something. Tilbúin. Ég vil. Prosess. Esto. Til, já. Nei, esto. Atrás. Til orðustuslag. Já, tilbúin. Já, já. Já. Til orðustuslag. Prosess, nei. Skip. Atrás. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Til samþykkt. Skipa. Skip. Sækið. Fram. Já. Ekki og ró. Já. Tilbúin. Skip sætt. Eftir mót. Búlum hann. Búlum með. Skip. Já. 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 Sækið. Fram. Til orustu slag. Prosecco. Já. Ég vil. Ég satt. Rósi sig, halló. Já. Ég samþið. Já, satt. Þið skip hann. Já.
Tilbúin. Prósi sé, prostani. Ég vil. Bet til samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég skipa. Betimos. Esso. Já. Prostalista. Prósi til ég vil. Esso. Samþykkt. Prosta malne. Húlume. Prosta ne. Sjá. Lekani. Ég vil. Esso. Samþykkt. Prosta malista. Lekani. Satt. Prosta ne. Ég vil. Esso. Prosta ne. Samþykkt. Tilbú. Ég vil. Prostagma. Malista. Leis ne. Ég samþykkt. Prósis fúlumi. Til ég vil. Tilbúin. Leise. Esto. Satt. Skipan. Já, skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Leise. Esto. Ég vil. Prósta fúlumi. Samþykkt. Prósani. Skipan. Satt. Ég satt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Til skipan. Prósi sé. Betani. Já, ég vil. Prósi til já. Betim nefn. Já. Tilbúin. Já. Já. Til já. Ég vil. Skipan. Til orustu slag. Til satt. Something. Prósi sé. Já. Til orustu slag. Já. Ég vil. Satt. Something. Something. Ég vil. Til skipan. Já. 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 Hver er það? Til skipan. Já. Satt. Já. Ég samþykk. Já. Prostagma. Til samþykk. Til sam, ég vil, samþykkt, satt. Prostagma. Akra. Tilbúinti. Já. Já. Betimos. Til hinn orustu slag. Nei. Ég vil. Satt. Satt. Skipa, já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Satt. Akra. Betimos. Prostagma. Tilbúin. Já. Tilbúin. Orðustan. Orðustan. Betimos. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Betimos. Hver er það? Tilbú. Já. Tilbúsa. Já. Tilbú. Skipan. Tilbú. Ég. Bestum paní. Húlum með. Sam, sam. Ísa, sam. Malista. Skipan. Fyrir það. Betimos. Tilbú. Atra til orustu slag. Tilbúin. Skipan. Satt. Já. Prostagma. Betimos. Já. Tilbúin. Skipan. Leise, ne. Já. Atra, fyrir til orustu slag. Tilbúin. Skipan. Leise. Já. Já, atra. Já, nýsam. Til. Skipan. Sækist. Já.
Hver er þar? Ég vil. Satt. Skýr. Samþig. Skipan tilbúin. Já! Skipan samþig tilbúin. Satt samþig. Já. Til satt. Prosis malista. Tilbúin. Skipa. Já. Skipa. We'll have to find another way through. We are being watched. Where? Wait here.